fakamafatukituki lahi. Tauteu koeʻuhi ko e kau faifekau ko eni kuo fai ʻenau kole. Koeʻuhi kuo fai ʻe he ʻOtua pea mo honau ngaahi fāmili. ʻOku ou fakafofonga atu, mau fiefia ke talitali fiefia koe, fatongia ʻo e efiafi ko eni. Pehē foki ki he kau faifekau fakanofo mo honau ngaahi fāmili, talitali fiefia koe, moutolu he huafa ʻo e ʻEiki koeʻuhi ko e fatongia ko eni. Pehē ke ʻoatu e lea talitali ko eni ki he ngaahi fāmili, mo e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻoku tau kau ʻi he ʻaho ko eni mo hono polokalama. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne ʻomi e kelesi ʻoku lahi. Fai ʻaki e fatongia mamafa ʻoku ui ki ai kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Kātaki ka mou meʻa. Hiva kamata ʻi he Tohi Tapu. 571 e himi, 571. Ke tau hiva. ʻOfa ke ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai. Ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa. Ka tau tuku ai ke ofi ki he ala ʻo e ʻOtua. ʻOfa ange ke hunuki hotau loto tuʻa ni. ʻA e ʻofa ko e huli ʻo e ʻofa ʻa e Tamai. ʻE, ke tupu ai pē ia hotau tonu lau Pea faifai ʻo lōmia ngaahi ʻofa pulipē. ʻOfa pē ke tau ongoʻi ʻi he taimi fulipē ʻa e fuʻu mana ko e feohi, tupu mei he Laumālie. Mataʻia ʻa e ʻOtua, ʻilo ʻene lea mai. Sino taha e ʻulunga, feohi ai mo langi. Siʻi kāinga ʻia Kalaisi, ʻoku tau fakataha mai ni ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fai ʻetau lotu fakafetaʻi, pea ke fakatapui mo fakanofo ʻa Kalolo Fihaki mo Penitoa Tafuna ki heʻena potungāue foʻou. Kāinga lotu Tonga ʻo East Tamaki, pea mo Manurewa. Pea mo hono fekau atu ʻa Makeleta Lute Tuʻuhoko ki heʻene potungāue foʻou, kāinga lotu Tonga ʻo Otahuhu, pea ke tau toe tukupā fakataha ʻa ʻetau pūlolo kakato, ke fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻOtua taʻengata mo mafimafi, taʻofi taulalo mai ke fakamaama homau ngaahi laumālie. ʻOtua ʻo e ʻofa, fakamolemole, fakafonu ʻofa ʻemau ngaahi moʻui ni hono kotoa. Mataku mai pē ki ʻolunga, lava mai e kau faifekau mo e kau poupou. Faifekau Sea. Faifekau Sea mālōlō. ia, pea ʻoku ou hūfanga atu ai pē ai, ʻo fakamalumalu, talitali kuo fai ʻe he Setuata Lahi. Tau hoko atu ki heʻetau ʻitāniti ko ena ʻoku pā ʻi he peesi hoko mai. ʻOku tau kau ʻi he tukufakaholo hono uho ko Sīsū Kalaisi. Tau mātā hono fakahoko loto tōnunga ʻa e ʻalunga ni ʻi hono moʻui ʻaki ʻi Aotearoa. Tau malangaʻi ʻa e ngāue ʻa e kau tala ongoongolelei ʻoku nau talaki ʻa e kosipeli ʻi he fonua ni. Tau fakamālōʻia ʻa e ngāue ʻa e kakai ʻo e Siasi, ʻa ia kuo ui ke hoko ko e māsima ʻo e fonua mo e maama ki māmani. ʻOku tau fakamoʻoni mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he ngāue loto tōnunga ʻa e kau faifekau ʻi hono langa hake ʻa e sino tapu ʻo Kalaisi. Faingamālie ko eni ke mou kātaki, fainga ʻo lotu fakalongolongo, fakafetaʻi, pea mo hūfia, hangē ko ia kuo fakahoko atu ʻi he fakamanatu. Ka tau ka tafoki meia Kalaisi, ʻe ʻikai malava ke tau tauhi ke moʻui ʻa e ngaahi ngāue fakapalōfita, ke tau liʻaki mo liʻekina ʻa e ngaahi ngāue ʻofa. ʻOku mou ʻaloʻofa ʻe Sihova, kuo ne ʻosi fai hotau fakamolemoleʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e folofola ʻe lau ʻo tautolu ʻi he kaveinga ʻo e pongipongi ni. ʻA e tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, ʻuluaki ʻo e vahe, kamata lau mei he 4 ki he kupu ko hono 10 ʻo e veesi. Selemaia vahe 1, veesi 4 ki he 10. māʻoniʻoni koe. Teʻeki ke ke ʻalu atu mei he manava ʻoku ou fakatapui koe. Ne tuku ke ke palōfita ki he ngaahi puleʻanga. Pea u tali, ʻO Iāue, ʻAtonai Sihova, meʻa mai, ʻoku ʻikai ke u poto ʻi he lea, he ko e tamasiʻi pē au. Pea folofola mai ʻa Sihova, ʻOua te ke pehē ko e tamasiʻi koe, he te ke ʻalu kiate kinautolu kotoa ʻoku ou tuku atu koe ki ai. Pea ko e meʻa te u fekauʻi ai koe, te ke lea ʻaki. ʻOua te ke manavahē ʻi honau ʻao, he ʻoku ou ʻiate koe ke fai ho fakahaofi. Ko Sihova ia mei he Taʻehāpai. Pea mafao mai ʻe Sihova hono nima ʻo ala ki hoku ngutu. Pea folofola ʻa Sihova kiate au, Vakai, kuo u ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi puleʻanga, ke taʻaki, pea ke laiki, pea ke maumau mo fakaʻauha, ke langa, pea ke tō. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko ʻImanuela, ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Mamaʻuna Houʻeiki, Uafu, Tavale, Fale ʻo Haʻa Matangi. Fakatapu foki ki he talēkita ʻo e ngāue fakamisiona ʻa e Konifelenisi Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ni, Faifekau Siosefa Pole. Fakatapu ki he Faifekau Pule Vāhenga Ngāue ʻApalami Manukau, Faifekau Vaikoloa Pilikiti. Pea ki he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Ngāue Manurewa, kae ʻumaʻā ʻa e Setuata Lahi kuo mou meʻa mai ke tau fakakakato ʻa e fatongia ko ē. Fakatapu atu foki ki he kau setuata ʻo e ngaahi kāingalotu kehekehe ʻoku mou ʻi heni. Fakataha mo e kau fakafofonga mei he ngaahi kāingalotu kuo tau fakatahataha mai ke fakakakato ʻa e houa mo e ouau toputapu ʻo e fakanofo fakapotungāue kae ʻumaʻā hono kau atu, pe ko hono commissioning ʻo e kau faifekau ʻi he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻI ai ʻa e talitali fiefia ʻa kimoutolu kuo aʻu atu ki ai ʻi he ope ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ko ē. Pea ko ʻetau malanga, malanga nounou pē, ka ʻi he taimi tatau te tau feinga ʻi he lelei taha ke kei fakakakato ʻa e ui kuo fakahoko ki he kau faifekau, hangē ko ia kuo mou meʻa ki ai ʻi hono fakafelongoaki kitautolu ʻe he Setuata Lahi Mafua Lolopea. Ko e veesi malanga ʻoku hā ia ʻi he lēsoni naʻe lau, Selemaia vahe 1, veesi 9 pea mo e 10. Pea mafao mai ʻe Sihova hono nima ʻo ala ki hoku ngutu, pea folofola ʻa Sihova kiate au, Vakai, kuo u ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi puleʻanga, ke taʻaki pea laiki, pea ke maumau mo fakaʻauha, ke langa pea ke tō. Lea fakapilitānia, When the Lord put out his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, Now I have put my words in your mouth. See, today I appoint you over nations and over kingdoms, to pluck and to pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. I believe that's good enough for those of you who are not able to understand real good Tongan. Ko e kaveinga malanga kuo ʻoatu, kuo maau. Ko e taha ʻo e ngaahi angi fai ko ia ʻi he Milolua, fai he kāinga ʻAta he taimi ʻoku fai ai e taumafa kava. ʻOku ʻi ai e angi ʻoku ui mai, kuo ke tuku atu, tuku mai, tuku mālie pē kae pau. Koeʻuhi kuo maau e toua pea mo e ngaahi fatongia ko ia, pea ko e angi atu ʻa e matāpule, ko e fakamahino ia, kuo maau e meʻa hono kotoa pē, pea ko e taimi ke hoko atu ʻa e ouau toputapu ko ia ʻo e taumafa kava. ʻI he ʻaho ko eni kuo maau e ngāue ko ia ʻa e Faifekau Sea, Kalolo Fihaki, pea pehē ki hono talēkita ko ia ʻo e Mission Resources, ʻoku nau fai ʻa hono fokotuʻutuʻu mo fakakakato mo fakamāʻopoʻopo ʻa e fehikitaki ko ia ʻa e Siasi, ʻa ia ʻoku ʻi heni e talēkita, Faifekau Siosifa Pole. Pea ʻoatu ki he konifelenisi ʻo maau e ngāue ko ia ʻa e konifelenisi, pea ʻomi leva ke fakakakato e fatongia ʻo e vahefonua, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. ʻO tuku atu, tuku mai, tuku mālie pē kae pau. Pea ʻoku ʻi ai ʻa hotau fekau, kuo tau maau. Ko e talanoa ko ia ki he ui ʻo Selemaia, ko e taha ia ʻo e ngaahi talanoa mālie pea mo ʻiloa. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau kaihaʻasia ʻa ʻetau fakakaukau mo ʻetau fakalaulauloto ʻi he ngaahi ngāue maʻongoʻonga ʻa Selemaia ko ia kimui. Ka ʻoku fiemaʻu ke maʻunganofo ʻetau fakakaukau mo ʻetau fakalaulauloto ʻo e ʻaho ni ki he folofola ʻa e ʻOtua kia Selemaia. ʻA ia ko ʻene folofola, ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau veesi malanga ʻi he ʻaho ni, naʻe mafao atu ʻa e toʻukupu ko ia ʻo Sihova, ʻo ala ʻi he ngutu ko ia ʻo Selemaia ʻo fakatatau ki heʻene fakamatala, pea ne lea ʻo pehē, Vakai, kuo u ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Pea sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni, ke fai ki he ngaahi kakai, all nations, pea mo e ngaahi puleʻanga, all kingdoms. Fatongia kau faifekau, ko e taʻaki pea laiki, pea ke maumau mo fakaʻauha, pea ke langa mo tō. ʻOku faingofua ʻetau fakakaukau ki he veesi ko eni, koeʻuhi lolotonga ʻoku tau ʻofa ki Tonga, ki he fonua, koeʻuhi ko e meʻa ko ia naʻe hoko ki he puna ʻa e moʻunga afi pea mo e pā ʻa e moʻunga afi, Hunga Tonga pea mo Hunga Haʻapai, pea ʻalu ai ʻa e peau neongo naʻe aʻu maumau ki he ngaahi fonua muli. Ka ko e ngaahi feituʻu ko ia naʻe aʻu ki ai ʻa e peau tā ko ia mei Hunga Tonga pea mo Hunga Haʻapai, naʻa ne fai ʻa e meʻa tatau tofu pē ko ia ʻoku fakamatala ki ai ʻa e tohi ko eni. Naʻa ne hanga ʻo taʻaki, pea ne hanga ʻo laiki. Pea lolotonga ʻa e nofo ʻa e fakakaukau ʻi he maumau lahi ko ia mo ʻetau ʻofa ki hotau kakai, mo ʻetau ʻofa ki he tuʻi, pea ko e houʻeiki, Pehē ki he Palēmia pea mo e fonua, mo hotau ngaahi fāmili naʻe uesia kovi, pea ʻi ai e ngaahi fāmili naʻe uesia siʻisiʻi pē. Mo ʻetau siʻi fatafata. Koeʻuhi ko e fuʻu maumau lahi ki he taʻaki pea mo e laini naʻe hoko ko ia ʻi Tonga. Kuo ʻalu atu e ngaahi tokoni, kuo ʻalu atu e ngaahi lotu, kuo fakahoko mo e ngaahi fatongia kehekehe. Fetakinima ʻa e ngaahi siasi, ʻa e ngaahi puleʻanga, ʻa e ngaahi kautaha tokoni ʻofa, mo e hā fua ʻa Loʻau ki he siasi ko ia ʻi Tonga, ʻe lave ai ʻi he feinga ko ia, pea mo e vahefonua Tonga, ʻi he feinga ke hā, ʻi he feinga ke langa hake, ʻi he feinga ke tō. Ko e relief, pea mo e recovery, ʻa e ngāue ko ia, fai ko ia ʻi Tonga. Faingofua hotau fekau, kau faifekau. Koeʻuhi, ko e ngāue ia ʻoku fai. ʻI he taimi ka faingataʻa ʻetau ngāue, ko e ʻikai ke tau fie taʻaki, pea ʻikai ke tau fie laiki e meʻa ʻoku totonu ke taʻaki pea laiki. Ko e ʻi he taimi ʻoku tau ʻalu atu ki he potungāue, ʻoku ʻi ai e faʻahinga taufatunga motuʻa ʻoku nofo mai, pea mo e ngaahi potungāue lahi. ʻAlu atu ki he potungāue ʻe taha, fai e talanoa, fai e fakataha fakakolo, ʻosi kuo pehē mai e taha kau tangataʻeiki, mālō faifekau. Ka ʻi ai pē ʻemau kiʻi palupalu, ʻemau kau tangataʻeiki ke mau laulau, ko e hā ia ko ia ʻoku totonu ke fai. ʻOku pehē atu, ko e toe hā e kiʻi laulau ko ia, ko e kiʻi fakatahaʻanga fē ʻa e siasi, ko e fakatahaʻanga eni, fakatahaʻanga eni ʻa e siasi, ko e mafai lahi eni ʻa e siasi, ʻa e fakatahaʻanga fakakolo, ko ia ʻoku fai ai e fai tuʻutuʻuni. Ko e kiʻi fakatahaʻanga fē naʻa ke mou toe laulau ki ai tangataʻeiki. Kau faifekau, ko ʻetau lave ki he ngaahi siasi, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻū meʻa pehē, siʻisiʻi pe lahi ange ai. Ko ʻetau fatongia ke taʻaki, ke laiki ia, kae fakatonutonu ʻa e siasi ke nofo ki he meʻa ko ia ʻoku totonu. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau lave atu pea tuʻu hake tangataʻeiki pea ko e fineʻeiki. Ko e lotu ko ʻetau ʻio ki he faifekau, kae ʻikai ke ha meʻa ko e ʻikai ia. Ka kapau ʻoku hala e faifekau, ʻoku pehē leva ʻe he sētuata, ko hoku fatongia ke tuʻu hono tafaʻaki, hala pe tolo. Ko e ngaahi meʻa ia kuo hoko ko e culture ʻi heʻetau ngāue, kuo pau ke taʻaki ia pea laiki. He koeʻuhi ʻa eni ʻoku lave ki ai e tohi, pea mo e fakahinohino ko eni ʻa e ʻOtua, kuo fai ko ia kia Selemaia. Selemaia, ko ho fatongia ia, ko e taʻaki pea laiki. Pea ʻikai ke liʻaki ai, ʻe tala mai. Pea tō. Pea lava. Ko e meʻa ko ia, ko e tāpuaki ia, pe ko e fekau ia, ʻomi ʻe he ʻOtua, ʻo ʻomai ke tau ʻinasi ai. Taimi lahi ʻoku tau tafuluʻi pea tau hanga ʻo fohi e siasi pe tau hanga ʻo fohi ha taha ʻi he kāingalotu pea liʻaki ai. ʻOua naʻa ke taaʻi ha taha kapau ʻikai ke lava fai ʻo. Ko ʻetau fatongia ko e laiki, ko e taʻaki. ʻOua naʻa ke taʻaki pe ke laiki ha meʻa. ʻO kapau he ʻikai te ke lava ʻo tō, naʻa lava ʻo fai hono langa ko ia. Ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki kia Selemaia. Neongo naʻe kiʻi faingataʻaʻia ʻa Selemaia, ʻikai ke loto ki ai, ne talaange ko au ʻoku ou kei siʻi ʻe ʻOtua. Meʻa tatau pē mo ia naʻe hoko kia Mōsese, ʻa e hangē ʻoku pepeʻe koeʻuhi ko e sio fua ʻaki kita. ʻOku ʻikai ke fua ʻaki ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ui pea mo ʻene fekau. Tonu ko e fua ko ia naʻe fai ʻe ʻAisea he ui ʻa e ʻOtua, kehe mei he ui ko ē ʻa Mōsese pea mo Selemaia. Naʻe ui pē ʻe ʻAisea ko Selemaia. ʻIo, ko au ē, fekau. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko ʻete pipiki ai ki he meʻa ʻoku te loto ki ai pea taʻeliliu, hangē ko ia naʻe aʻu pē ki ai ʻa Selemaia pea mo Mōsese. He naʻe folofola ʻa e ʻOtua, te u ʻiate koe. ʻA ia ko ʻetau feʻao pea mo e ʻOtua, ʻUhinga ʻenau loto lahi hangē ko e lau ʻa e Saame. ʻIkai te u manavahē ki ha kovi he ko koe ʻoku ma feohi. He ko ho tokotoko mo e ʻakau te na fakafiemālieʻi au. ʻOku tau feʻao pea mo e ʻOtua ʻi he ngāue ko ia ʻoku tau fakakakato. Koeʻuhi pē ko ʻetau tali ui ki he ʻOtua. ʻOku maʻu maʻu pē ʻa e ʻOtua, ka ko kitautolu ia he taimi ni. Ka maʻu. Fai atu ki he kiʻi talavou, ko e taimi ke ke malanga, ko e taimi ke ke lotu fehuʻi, kae tala mai pē, ʻoku kei siʻi, ʻoku kei toe ko e meʻa ke valu fakalelei, mo fakakakato pea toki haʻu ki he lotu. Ko e ui ko ia ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku fai ko eni ʻa Selemaia. Ko e ui ia ki he talavou ko ē ko e tokotaha ʻoku kei siʻi. ʻOku ʻikai ke toloi meʻa, ko e ui ʻa e ʻOtua. He koeʻuhi ko e ʻOtua, ko ia te ne fai ʻa e ala atu ki ho ngutu hūfanga ʻi he fakatapu. It is God who will inspire you. And it is the same God who will empower you. And it is the same God who will be with you. He was with Jeremiah. He was with Moses, who were reluctant when they were called, and yet they were able to execute and implement the will of God. They were willing to keep on following, even though they had a lot of questions, and all were answered. That's the blessing for us. Ko e tāpuaki ia kiate kitautolu. ʻIkai ko e kau mai. Hangē ko ia ko e lau ʻa e Saame. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ke kau mai, ko e ʻOtua ʻoku ne fai e langa. Taimi lahi, tau maʻu hala ʻi heʻetau lotu mo ʻetau kole, kapau he ʻikai ke kau mai ʻa Sihova he langa, ko e koto kulanoa. No, ko e lau totonu ʻa e folofola, ko Sihova ʻoku ne fai e langa. Ka ko tautolu ʻoku kau atu ko ia ki ai. He ko e langa fai ʻe Sihova. Kau faifekau, kau mai ngaahi siasi. Ko e pōpoaki ia ʻo e ʻaho ni, ko e ʻoange kia Sihova ke ne fai ʻa ʻetau langa, ke ne fai ʻa e tō. Kau ane ka mai ʻOtua ke ne fakakoloa ʻo moʻui. Ka manatu ʻo ia no kotoa, ʻo ui kitautolu ki ai. ʻĒmeni. Mou kātaki muʻa ʻo meʻa ki ʻolunga, tau fai e fakamaau ʻo e tui. ʻOku ʻikai ke tau tuēnoa, ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua. Faifekau Kalolo Fiha, mo e Faifekau ʻAhiʻahi Penito Tafuna. Kuo ui koe ʻe he konifelenisi ko e faifekau ke ke ngāue ʻi he vāhenga ngāue ʻAokalani Manukau, pea mo e kāingalotu Tonga ko ia ʻi ʻIsitamaki pea mo Manurewa. Ko homo fatongia ke tataki kinautolu ke tauhi ʻa e tui faka-Kalisitiane, malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, pea fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti toputapu kiate kinautolu. Mahinoʻi mo fakalotolahiʻi kinautolu ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, pea ke tā ha sīpinga moʻui ʻoku taau mo lelei ke nau muimui ki ai. Ke sīpinga ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ko e faiako lahi mo fungani. Pea ke maluʻi mo tauhi ʻa e kāinga ni, ke nau hoko ko e kau fakamoʻoni mo e mateaki ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ke tui ko e ui koe ʻe he ʻOtua ki he fatongia ni, pea ʻoku ke tukupā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e siasi ke ke fai ho fatongia ʻaki ʻa e kotoa ho ivi, loto, ʻatamai mo e laumālie? ʻOku ou tui pehē, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fai ke fakahoko ʻa e fatongia ni ʻaki hoku lelei taha, ʻi he founga fakahoko ngāue fakatamaioʻeiki moʻoni, pea ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke u nofo maʻu ki he ako ʻo e folofola mo e faʻa lotu lilo, ke u malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ke u fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti toputapu ʻa e siasi, ke u ʻofaʻi, akonekina mo tauhi ʻa e kakai ʻoku ou tauhi, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Kātaki muʻa e siasi ʻo meʻa. Kāinga ē, kuo ui e Konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻu Sila ni ki he femahinoʻaki pea mo e kāingalotu Tonga, Parish ʻAokalani Manukau, pea mo e Vahefonua Tonga Aotearoa, ke fakahoko ʻa Faifekau Kalolo Fihaki pea mo e Faifekau ʻAʻahi Penitoa Tafuna, ke na ngāue fakafaifekau maʻa kimoutolu. Mou ngāue ʻaonga ʻaki hona talēniti pea mo e ngaahi mataʻikoloa kuo fakateunga ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e faifekau pea mo e Faifekau ʻAʻahi. Ke mou poupou mo talangofua ki ai ʻi heʻena fakahoko hona fatongia. Kātaki ʻo meʻa hifo. Kātaki muʻa e faifekau, kau fakakakato ʻo meʻa hifo. Ke tau lotu. ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻEiki ʻo e melino, ke hoko muʻa e faifekau pea mo e kakai kotoa pē te ne tauhi ʻo kaukaua ʻi hoʻo kelesi. Fakalotoa ia ke ne nofo maʻu ʻi hoʻo moʻoni, tataki ia ke ne feʻofaʻaki mo fefuaʻaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e siasi, ke makatuʻunga ai ʻa e lelei. Fakatapui ʻa hoʻo sevāniti, pea fakakofu fakataha ia mo hono fāmili, sētuata pea mo e siasi, ke hoko kotoa pē ʻenau moʻui mo ʻenau ngāue ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau kole eni he huafa ʻo e Tamai, ʻo e ʻAlo, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Faifekau Sia Kalolo, ke ke hoko ko e tauhi sipi lelei. Malanga ʻaki e folofola, fakahoko e ongo sākalamēniti toputapu, ʻaʻahi ʻa e kau mahaki, tokoni ki he vaivai, fai e misinale laumālie, taukaveʻi ʻa e taha ʻa e siasi, matakiʻi ʻa e tui faka-Metotisi, pea ke nofo maʻu kia Kalaisi. Vaheʻanga Ngāue ʻAokalani Manukau, kāingalotu ʻIsi Tamaki. Mou nofo maʻu ko e kakai ʻa e ʻEiki, lotu maʻu pē mo fekumi ʻi heʻene kelesi. ʻOfa he faifekau mo hono fāmili, pea ke mou feʻofaʻaki foki. Kātaki mai, faifekau ʻAʻahi. Tau lotu. ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻEiki ʻo e melino, ke hoko muʻa e faifekau mo e kakai kotoa pē te ne tauhi ʻo kaukaua ʻi hoʻo kelesi. Fakalotoa ia ke ne nofo maʻu ʻi hoʻo moʻoni, kae Kātaki ia ke ne feʻofaʻaki mo fefua ʻaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e siasi, ke makatuʻunga ai ʻa e lelei. Fakatapui ho sevāniti, ke ne fakakofu fakataha ia mo hono fāmili, setuata pea mo e siasi. Ke hoko kotoa pē ʻenau moʻui mo ʻenau ngāue ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Petoa, fakamuʻa ko e tauhisipi lelei, malanga ʻaki e folofola, fakahoko e ongo sākalamēniti toputapu, pea ʻahia e kau mahaki, tokoni he vaivai, fai e misinale laumālie, taukaveʻi ʻa e taha ʻa e siasi, pea mateakiʻi ʻa e tui fakametotisi, pea ke nofo maʻu ʻia Kalaisi. Vahenga Ngāue ʻAokalani Manukau, Kāingalotu Manurewa. Mou nofo maʻu ko e kakai ʻa e ʻEiki, pea lotu maʻu pē mo fekumi ki heʻene kelesi. ʻOfa he faifekau ʻahiʻahi, pea mo hono fāmili, pea ke mou feʻofaʻaki. 597 ʻa e himi, kātaki, ua mai pē veesi ʻe taha ʻa e meʻa ʻa e faifekau ʻahiʻahi, ʻi hono meʻa kae lava fakakakato e konga ko ia ʻi he komisiona. Faifekau Makeleta Tuʻuhoko ʻo e Vahenga Ngāue Tonga ʻi ʻAokalani Manukau. Kuo fekauʻi atu koe ʻe he konifelenisi ko e faifekau ke ngāue mo e kāingalotu Fuakava Taʻengata Kēnani Tongatapu. Fekauʻi atu koe ʻe he ʻOtua he fatongia, pea ke tukupā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e siasi ke fai e fatongia ʻaki e kotoa ho ivi, ho loto, ho ʻatamai, mo ho laumālie. ʻOku ou tui pehē, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tukupā ke u fakahoko ʻa e fatongia ni ʻaki hoku lelei taha, ʻi he founga fakahoko ngāue fakatamaioʻeiki moʻoni, pea ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke u nofo maʻu ki he ako ʻo e folofola mo e faʻa lotu lilo. Ke u malanga ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ke u fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti toputapu ʻa e siasi. Ke u ʻofaʻi, akonekina mo tauhi ʻa e kakai ʻoku ou tauhi, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Kāingalotu, kātaki. Ka fai ʻa e lotu ko eni ʻa e faifekau. ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻEiki ʻo e melino, ko e ongo faifekau mo e kakai kotoa pē te ne tauhi ʻo kaukau ai ho kelesi. Fakalotoa ia ke ne nofo maʻu ʻi hoʻo moʻoni. Kātaki ia ke ne feʻofaʻaki mo fefuaʻaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e siasi, ke makatuʻunga ai ʻa e lelei. Fakatapui hoʻo sevāniti, ke fakakofu fakataha ia mo hono fāmili, setuata, pea mo e siasi. Ke hoko kotoa pē ʻenau moʻui mo ʻenau ngāue ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kātaki, ua mai veesi pē taha 597. Kāingalotu ʻo Tahuhu. ʻOku nofo maʻu ko e kakai ʻa e ʻEiki, lotu maʻu pē mo fekumi ʻene kelesi. ʻOfa ʻi he faifekau mo hono fāmili, pea ke mou feʻofaʻaki. ʻĒmeni. Mālō, ia, kāinga. faingamālie eni ʻo e foaki meʻangāue, mo e ngaahi symbol kuo fakakakato ʻi he polokalama. Kāingalotu Misa Tamaki, kātaki ke tau kamata mei ai. Teuteu mai pē ʻa Manuela. Mau foaki atu e tapu mo e ivi, ʻa e meʻangāue mo e kiʻi ʻasiasi, ko e fale Loma, ʻo talitali lelei koe, ʻo hoko ko e faifekau maʻa kimautolu. Symbol ko eni, ko e ʻofi mai pē ko e tuʻu pē uho pē eni ʻetau ngāue. Ko e tukulolo, ko e mafau. Ko e tuʻu pē taha eni meʻa ʻoku uho ʻaki ʻetau ngāue, ʻetau fai e lotu. Pea ko e tau hia ko e tau fai. Ko e tau. Mālō. Ō mai. Manuela. Teuteu mai ai ka mo tau. Faifekau Penitoa Tafuna, mau foaki atu ʻa e Tohi Tapu mo e himi, ʻa e meʻangāue ʻi he siasi, fakaʻilonga mo talitali lelei koe, ʻo hoko ko e faifekau maʻa mautolu. Tangataʻeiki Setuata, pea mo e kau ngāue ʻa e siasi ʻo Manurewa. Ko e kiʻi symbol ʻoku ou ʻomi. Ko e fakaʻilonga ʻo ha tauhi ʻoku ne moʻui nofo. ʻIa Selemaia vahe 29 veesi 13, pea te mou kumi kiate au ʻo maʻu au, ʻo kapau te mou kumi ʻaki ʻa e kotoa ʻa homou loto. Mālō. Ka hili e fakafetaʻi meʻaʻofa ʻa e Siasi ʻo Tapuhū ʻi he faifekau, kae pehē ki he talēkita ʻo e Mission Fausa Sinopoli, fai ai e maheni pē. Kau Makeleta Tuhoho, kau ʻoatu atu ʻa e tapu mo e ivi, ngaahi meʻangāue ivi ʻa e Siasi. ʻO fakaʻilonga ʻemau talitali ʻe koe, ʻi he hoko ko e faifekau makumaku. Sīsū, kuo pau moʻona ke tuku fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai faʻahinga mo e lea. ʻE tuku pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻuhinga ʻo lahi hono tākoto. Sīsū, ko e fekau ʻoku mau ngāue ai ke tuʻutuʻuni ʻa e folofola he loto ʻo e kakai. Mai ʻa e leʻo ʻafea, ʻomi ʻa e leʻo ʻafea ke taungatonu ʻemau lea. Nau ʻatamai. Ka ko moutolu kotoa pē ʻoku fai e taha ʻo e kongokongo ko eni. Ka ʻoku ou tuʻu ʻi homou ʻao he ʻaho ni, mo e simipolo ʻoku ou hanga mai. Fakaaʻu mai ʻa Selusalema mo Petelihema, ʻi he fuakava taʻengata ki ai. Ko e vai pea mei Soatani, pea mo e lolo ʻōlive. Kau lau pē ko e lolo ʻōlive ʻo Ketisemani. ʻAho naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū, naʻe hifo e Laumālie, hangē ha lupe. Ka ko e leʻo naʻe hoko mai, ko hoku ʻAlo pele ena ʻoku ou hōifua. Ko e ngaahi lea naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, ʻoku ʻikai ko au ʻa e Mīsaia, ʻikai te u taau ke toʻo ʻa e leka hono tofa. Ko ia ʻoku muimui mai te ne papitaiso kimoutolu ʻi he Laumālie pea mo e afi. Ko e ʻaho ia ko eni ʻoku ou lava mai ai mo e ongo simipolo ʻe ua ko eni. Naʻa mou fekauʻi au,